Pamiarsa, kauningin 23 siswa-siswi Sekolah Dasar SD Negeri 17 Dangin Puri Denpasar ngameletin tes kemampuan akademik utawi TKA tahun ajaran 2025-2026 tanggal 21 April ring rahinane kaping kalih inucap pamilet nglaksanayang TKA Bahasa Indonesia miwah survei lingkungan belajar, matematika miwah survei karakter. Anutin sesela Tim Liputan Bali TV, ring rahina kaping kalih pamargin TKA ring SD Negeri 17 Dangin Puri, Denpasar, kauningin mamargi antar, sakadi ring rahina kapertama, media sane ngliput nenten kadadosang ngranjing ka ruangan, tur wantah kadadosang ngliput saking sisi jendela, mangdane nenten ngulgul para siswa ujian. Kepala SD Negeri 17 Dangin Puri, Ni Made Ari Astuti maosang, warsane mangkin, pamilet TKA wenten 23 diri saking kelas 6, 15 lanang miwah kutus diri anak istri. Jumlah anak yang mengikuti TKA sebanyak 23 orang dalam satu ruangan dengan dua gelombang. Jadi satu gelombang itu ada dua sesi. Yang sesi pertama itu diikuti oleh 12 orang dan sesi kedua diikuti oleh 11 orang. Pelaksanaannya selama 2 hari dari tanggal 20 April sampai tanggal 21 April 2026. Mata pelajaran yang diujikan adalah matematika, kemarin sudah berlangsung, dan hari ini juga bahasa Indonesia masih dalam pengerjaan siswa mengerjakan proses TKA. Ring pamarginnyane, kapadados kalih paletan ring asiki ruangan, pamekas ring mata pelajaran sane mauji ring rahina kaping kalih, wenten Bahasa Indonesia miwah survei lingkungan belajar. Ari Astuti ngaptiang, para siswa sida nyawis pitaken antuk patut, mangdane manggih nilai sane becik. Asilnyane, selanturnyane pacang kaanggen rujukan utawi prasarat panyokong ngrereh sekolah utawi SMP. Harapannya ke depan tentu memperoleh hasil yang maksimal, anak-anak bisa mengerjakan soal dengan baik dan memperoleh hasil yang baik juga, karena ke depannya anak-anak dapat menggunakan hasil TKA ini untuk mencari sekolah yang diinginkan, ke SMP yang dia inginkan, seperti menggunakan jalur prestasi nantinya. Nilai TKA ini diharapkan mampu membawa anak-anak ke sekolah yang mereka inginkan nantinya. Yadiastun wau punika pertama mamargi, TKA ring SD Negeri 17 Dangin Puri, kauningin nenten manggih piambeng, indike inucap, masai sareng pamidabdab sane sampun kasiagayang, daweg abulane lintang, inggihan saking siswa miwah piranti internet sane rajeg mauji coba. Pinaka evaluasi, pungkuran, saking sekolah pacang mautsaha mecikang malih, rumasuk nincapang perangkat uji antuk mastikayang uji coba mamargi antar. Ari Wiratmaja, Bali TV.